Everybody get up. Despierto y encima ya no está resfriado. Estoy mejor. Recuperaste la voz que Me el otro día. recuperé, Karen. El domingo pasado todo el mundo decía, ¿qué tiene la voz, Roque? Estaba resfriado. Mal. Pero Karen me cuida y me quiere. Ay, sí, yo y te estoy quiero. mejor. Bueno, tengo que agradecer a Bruno Salas, que viste que me cortó, me hizo corte y me volvió un poquito más al rubio. Me gusta, este es mi rubio natural. Me queda muy bien. Sí, es mi rubio cuando era chiquita, chicos. ¿Qué te pasa? Y Daniel Di Franco, que me maquilló. Me encanta cómo maquilla, ¿eh? Gracias, Daniel. No sé dónde andas. Ahí está. Gracias, Daniel. Gracias. ¿A vos te van a maquillar un día todas esas cosas blancas que te están saliendo en esa cara? Pareces de 10 años. No. Y tenés ¿Mi campera te gusta? Bueno, hoy en la trivia, mi amiga, la conozco hace tantos años, no nos vemos nunca, pero la verdad que es un amor de persona, es un encanto, súper animalista, así que le encantan todos los animales, tiene 2 perros. Así que Adriana Salguero va a estar con nosotros. ¡Muy bien! Nos va a contar qué está haciendo y ese amor por los animales que tiene, que siempre está retuiteando con todos los animales que se pierden y todo. Son grandotes. A todos. Tiene un bulldog inglés así, no sé cuánto comerá ese bulldog. Bueno, y hoy el tema del día es la moda que se viene, no lo van a poder creer. ¿Cuál? Animales. A vos no te lo voy a hacer porque yo no estoy de acuerdo para nada, que es el tatuaje. Tatuaje a los animales. ¿Tu nombre, Karen? No, que te voy a poner mi nombre. Claro. Una moda muy peligrosa, o sea, no es una moda fashion. O sea, para la gente que lo hace sí lo ve como fashion, pero realmente no es. Para el tema va a venir Javier Borraquía, que es un psicólogo social, Horacio Leiva, que es veterinario, Ignacio González, que es un tatuador de Tattoo or Die. Tattoo or Die. Bueno, vamos a hablar con ellos y también en la tribuna todos vamos a hablar del tema. Quiero saber cuánta gente tatuada hay en este lugar. Vamos con un pedacito, una puntita del tape del tema de los tatuajes. Veamos. Нет, попробуйте мне что-то там это задернуться, это еще Normal. Como impresión, a mí me da impresión en los humanos y me da mucho más impresión en los perros que como que no tienen la voluntad tampoco de hacerlo. Sí, no, los tienen que dormir todo. Bueno, ahora vayamos a hablar, el tape es más largo, hay todo un tema con esto. ¿Y sabían que los gatos de raza deben bañarse? Bueno, hay una notita viendo cómo se bañan los perros. La verdad que hay cosas que descubro yo misma en este programa. Yo no sabía que los gatos se bañaban. Realmente pensaba que no. Bueno, a ver, mi amigo César Jurisic, ¿qué nos trae para el día de la fecha? Pero muy buen día, buen domingo. Hola, Roque, qué suerte que ya te recuperaste de tu gripe y volvemos a tener tu voz tan característica. Claro que sí. Hoy, Karen, con un pantaloncito de pijama de nuestra hermana, vamos a hacerle una ropita muy, pero muy fácil a un cachorrito que tiene un poquito más de 2 meses, que se llama Homero y es de un grupo independiente de la zona de Ituzaingó. Y aquí tenemos a su directora, presidenta, para que después nos cuente un poquito. Tiene unos cachorros maravillosos. Tenemos toda la tribuna, chicos, lleno de cachorritos para adoptar. Por favor, hay que adoptar, castrar e identificar. Es el lema del programa. Bueno, vamos a ver qué vas a hacer vos, mi querido Octavio, que estás cada día más flaquito. ¡Chef Canino! Buen día. Mi chef canino divino. De verdad, te juro, ¿cuánto adelgazas? Estás divino, Octavio. Bueno, Mi chef canino. esto es gracias a que Me estoy gusta. cocinando comida sana para ustedes, para los perritos, para todos los fanáticos de Amores Perros. Hoy, como a vos te gustan los dulces y a tu perro también le gustan los dulces, vamos a aprender a hacer alfajores hechos en casa para compartir con tu perro y riquísimo para todos. Así que quédate acá porque la receta es fácil y es lindísima para hacer en familia. Me encantan los alfajores, Roquecito. Bueno, Sí. bueno, tenemos todo esto y muchísimo más. Vamos al corte, enseguida volvemos con todo el programa. ¡Ya venimos con Amores Perros! Okay, now he was close. Try to domesticate you, but you're an animal. Baby, it's in your nature. Just let me liberate you. You don't need no papers. That man is not your maker, and that's why I'm gonna take you good, girl. I know you want it. I know you want it. I know you want it. Good girl. Can't let it get past me. No far from plastic. Bueno, acá está. Qué larga se me hace la publicidad, la tanda. Pero yo siempre que te digo... No
que después de una tanda muy larga viene este programa que es maravilloso. ¿Te Que gusta hoy, el rubio que me hizo Bruno? sabes que me encanta el nuevo corte de cabello. ¿Te gusta? Estás muy linda, la verdad. Gracias a Bruno Salas, ¿viste? Divino. Cada vez hay que ponerse... Ah, bueno, pero... Sí, bueno, bárbara. quiero ir con un poquitito, primero con esto que vamos a tener el tema de hoy, del Interesante. debate, que es interesantísimo, porque no me gustaría para nada que en Argentina se instale No, esto. la verdad que no. No me gustaría. Será una moda, pero la Será verdad que una no. moda, pero hay moda que no va. A ver, vamos un pedacito a ver de esto que vamos a ver después. Блин, попробуйте, где что-то вот это задернется, это еще Нормально? Нормально. Ты это... Нет, нормально, смотри-ка, да, все? Ay, qué terrible, ¿no? Ahora, bueno, ahora vamos a Sí, hablar y bueno, nos vamos a explayar en el tema. es un De tema- paso les cuento y te cuento ¿Qué? que si querés participar de los talentos, ustedes vieron que cada programa de por Tenemos- medio tenemos los talentos que me Exactamente. fascinan, pero hay mucha gente que no sabe dónde mandarme y me mandan en mi fanpage y yo reenvío a cada rato. Tienen que hacer amoresperrosamerica @gmail. Mirá, el defensor. amoresperrosamerica@gmail.com o en nuestra web amoresperrosamerica.com. Ahí para los talentos, si querés venir, vas a tener regalitos, todo, pero la verdad es pasarla bien, divertirnos. Me encantan los perros que saben hacer de todo y disfrutar lo que Obvio. sabe hacer tus perritos. Por ejemplo, a Rihanna, yo le estoy enseñando a caminar en dos Rana está patitas. horrible. Igual hasta que aprenda esa perra, mirá, te va a costar. Está bien. Bueno, vamos con lo tuyo, con el calzón de Fiamma. Fiamma es una productora No, es un y nos trajo el pijama. Yo dije el pijama de la hermana o de mi hermana, pero Es en realidad es de Fiamma. es necesario ponerla en Hay evidencia. que decir la pobre verdad. Fiamma. Un domingo a la mañana. Hay que ser honesto. Yo si algo tengo mi lema es la honestidad. La honestidad y la sinceridad. Lamentablemente. Es verdad, es verdad. Bueno, a este perrito que es del calzón de Fiamma maravilloso. le Vamos a hacer hacer una ropita a Homero, realmente de una asociación independiente de la zona de Ituzaingó, como les dije antes de ir al corte. Y acá tenemos a la Sí. presidenta para que nos cuente. Ahora vamos a mostrar y que todo. tiene no solo a Homero, sino que tiene cantidad Hoy de tenemos perritos. muchos cachorritos y tenemos 2 o 3 perros grandes que... Y ahí se están peleando con los perros de Adriana Salgueiro. Porque son los dos son más buenos, pero estos dos son dos terribles. Bueno, me voy para allá. ¿Qué hago? ¿Me llevo? Déjame la Indra. Mira ese juego, Indra, No, porque quedan está con divinas. azul, quedamos bárbaros. Rihanna, comportate, querida. Hola, miren a este perrito, mira a este perrito que le falta la patita, después nos va a contar de dónde es, pero también está en adopción. Y ahora, ay, me olvidaba decirte. Ahí. Tenemos que ver un tape, tenemos que ver el Exactamente. tape. ¿Vos viste alguna vez la vida de un perro callejero? A ver, obviamente que todos vemos lo que son los perritos callejeros, pero lo interesante en este caso creo que es poder ver la visión Desde el perro. Vamos a ver Exactamente. un perro, cómo es la vida de un perro callejero, pero desde él mismo. नाही रे ना जइयो परदेसी
Correctísimo. es la realidad de un perro en la calle. Por eso hay que ser conscientes. Si podés adoptar, podés tener un perrito en adopción, un perro que ya está grande, un perro chiquito. Es muy importante, verdad realmente. que sí, la porque verdad esto que sí. fue real lo que le pasó a un perro que le pusieron una GoPro y estuvo Exactamente. todo el día con eso. Y te das cuenta por todo lo que pasa, ¿no? La gente que lo echa, la gente que lo tira, que come de acá, que come de allá. Tenés gente que ayuda, pero también tenés el que los patea, el que le tira el baldoso de Sí. agua para sacarlo de ¿No? su Vos que local. trajiste el perrito. Sí, es verdad. Ponete el Nosotros, micrófono. lamentablemente, este fin de semana más o menos tuvimos 30 perritos, 30 cachorros. Y bueno, tratamos de concientizar a la gente, damos en adopción, los recuperamos. ¿Ustedes son de...? Somos de Ituzaingó, somos un grupo Ituzaingó. independiente de Ituzaingó. Bueno, ahí igual, después cuando estemos en la tribuna vamos a poner Perfecto. todo. Pero bueno, gente Gracias. como ella, como toda la tribuna, porque las tres chicas aquellas también. Están Son todas de la juntas, misma tienen institución. cachorritos, tienen perros grandes. Y bueno, está bueno ser consciente de lo que es un perrito en la calle. Tal cual. ¿eh? Bueno, te dejo lleno de perrunos Dale, a vos. vaya, y vaya. me voy con Octavio Pasí, con el flaco. Piensas que la el vida flaco no Chef está bien. Canino. Tienes que saber que no es así, que la vida es una hermosura. A no dejar la Hay dieta que por decirte vivir. lindo, ¿eh? Bueno, ¿cómo estás? Muy bien, estamos aquí con los Yo alfajorcitos dejé por allá mi... de Super Chef Canino. Te va a enseñar ahora a que hagamos estos alfajorcitos. Tráigame mi tablita, Y por favor. sin más dilación vamos a ir a los ingredientes para que vayas pidiéndolo a papá, a mamá, que te vayan armando todo en la cocina. Me encanta lo del alfajor. Me encanta porque ¿Lo aparte vas a enseñar yo estaba bien, bien, gordo bien? antes por los alfajores, entonces empecé a comer Era un alfajores. comilón de alfajores. Chef Canino, y con Chef Canino alfajores, Sí. no engordás, te nutren y lo compartimos Sí. con los perros on the go mientras vamos por la calle. Igual este tiene esto que no Te engorda un explico. poco. No es la manteca de maní, esto tiene manteca de 3 maní. superalimentos. Sí. Vos lo Volvió vas la a manteca decir de maní. ahora. Tienen 300 gramos de harina integral, un huevo, Sí. stevia a gusto, esencia de vainilla a gusto, 100 gramos de harina de algarroba y medio pote de manteca de maní. El manteca de maní sí te Bueno, engorda. 3 superalimentos es la manteca de maní, la avena, que hablamos demasiado en nuestro programa de la avena, y la harina de algarroba. Son Riquísimo. superalimentos, Roque, para los perritos y para ustedes. Chicos, coman más manteca de maní y menos dulce de leche. Bueno, ¿y qué pusiste ¿Qué dice acá? acá? Integré, si la cámara que toma esto, integré el huevo con la manteca de maní. Ay, Ya está integrado. Un olorcito. Esto es riquísimo. Es un huevo bien batido con la manteca de maní. A esto le vamos a agregar la harina, toda la harina, si se ve, lindo. Seguí mezclando, Karen sí. Reichard. Sí. Y le voy a agregar aparte la Muy harina bien, de Karen. algarroba, que es lo que sería el simil chocolate. ¿Todo esto 100 gramos? Un poquito menos, un Ah. poquito más. Acá en cámara lo hago a Un ojo. poquito más. Avena, Decí que tiene tengo idea muchas de cocina. propiedades. Le pusiste medio kilo, te digo más o menos. Avena que tiene muchísimas propiedades y vas a seguir mezclando. Si necesito le agrego otro huevo o un poco de agua para que se integre. A ver si, porque si no como... Vamos a ponerle otro huevo acá y vamos a batir sobre todo en esta Es zona. facilísimo. Yo te quiero mostrar rapidísimo cómo hacemos. Acá necesitaría agua, pero no tengo tiempo de ir a buscarla. Así que... ¿A este le vas a poner agua? No, esto va a quedar así. Agua o 2 huevitos más. Una vez que se forman estos grumos va a quedar como espesito, porque esto es para perros, esto es bajo en grasa, Bueno, pero chicos. puedes seguir haciéndolo mientras tanto, mientras que yo voy a ver a Yo mi te quiero invitada. mostrar igual cómo hago el primer alfajorcito. Bueno. Mira, el primer alfajorcito lo que tengo que hacer son tapitas. Hago bolitas, queda así de fácil, no tiene que quedar una masa tan ¿Va al homogénea. horno? Y se va poniendo en una placa, enmantecada y enharinada, se va poniendo cada una de las tapitas, así, queda divino. Va a quedar así. Y esto va en un horno precalentado a 180 grados y luego te vamos a mostrar ¿Cuánto tiempo cómo tarda sigue. en hacerse, en cocinarse? 20 minutos en cocinarse. Yo igual voy a hacer más. Seguimos Bueno. acá. Bueno. Con las patas en la Estoy masa. contento de estar acá. Estás contento de estar Como acá, qué siempre. suerte. Bueno, me alegro. Bueno, seguí haciendo los alfajorcitos ricos, Chef Canino. Bueno, les voy a contar, ¿qué cámara? ¿Dónde estoy? Allá en la 3. Ustedes van a volver loca. Bueno, está de gira con Éramos tan amigas con Claribel Medina. Están de gira. Es una diosa total, conductora, actriz de cine, teatro, TV. Fue Miss Argentina que yo no sabía. Tiene que haber sido Miss Argentina porque es hermosa. Y tiene los ojos más hermosos del país, Adriana Salgueiro. Ay, gracias. Hola. ¿Cómo va? ¿Cómo te va? Diosa. ¿Cómo te Hola va a todos. tanto Perdón que no tiempo? saludé antes, pero tenía miedo porque este es traidor. ¿Es traidor? Es traidor, el chiquitín es A traidor. la que la muerda, Adriana. Se aprende que... No, ¿viste? no, Porque que la si muerda no me puede muerde. ser. La muerda.
Porque Acá ella está. es muy Cece la Torita. Entonces hay que... ¿Ella? Pero es Cece la- sociable. Es sociable, pero viste. A ver, él... Él dice que le hago mala fama, pero en realidad te cuento, es traidor porque no dice nada, no hace nada, no ladra, ni Y de nadie de repente- pronto hace ¡uy! No te puedo creer. ¿Con Sí. cualquiera? ¿Con la gente? No, con la gente no, con la gente es Esperá que súper te voy a cariñoso. poner- te voy a- Sí. Porque viste acá los microfonistas no se olvidan del pelo. Yo Del les importa el detalle. micrófono nada más. Pero, Ah. Consuelo. Pará, Consuelo No, en realidad era- te cuento, es son ella. muy celosos. Miren los planos de estos dos perros, Gorda, gorda, ponete para allá. Miren, mostrá para allá. Mostrá la cara. Ella Consuelo. Eso que le Este es expliqué. Consuelo. Miren Y este es Consuelo. Benito. Pero para allá, amor, dale. Y este es Benito, y a mí, No, Benito- a mí, Benito, Te va a amar, no, Ay, Benito. si vos amagás a tocarla a ella, por ejemplo, enseguida él te va a saltar para que le hagas mimo. porque es celoso. Muy celoso. Ah, y es celoso. Sí, Demasiado los bulldogs son un celoso. amor, los Demasiado bulldogs celoso, franceses. sí. Y él es como tronco de No, brigada. ella sola, es lo máximo. ella. No Es quiere lo dar la máximo. cara. No quiere dar la cara y Pero está... no quiere dar la cara. Escúchame, Ahora sí, explica ahí que está, como ahí está castrada engordó tanto, Sí. porque si no la gente después te, Te empieza cuento, a decir... hay dos cosas que son tremendas, espérate que Ay, sí, acomodame, no importa, si estoy fea yo no importa. No, no Mientras se salí vean los nunca perros. fea, pero sí vas a estar con un pelo Los que te sale perros- como si fueras una barbuda, y no. Espera. Claro, ahí está. Bueno, y yo mientras tanto te voy contando. Dale, Hay bájame. dos cosas que por ahí la gente, que yo no les pregunto, Ay. pero te lo dicen igual. Sí. Por ahí me dicen, ay, qué gorda que está. Y yo digo, no está gorda. A ver, está castrada, eso es verdad. Sí, y los perros tienden a engordar. Tienden por a, eso. claro, de engordar. Es perras. más, come 200 gramos de comida de Weight Control, ¿viste? La de Sí, sí, comida sí, sí, light sí, sí, para, sí, para sí. perros. Come re poquito, pero Pero no, es así. el Es tema de- grandota, tiene porte. El bulldog inglés tiene porte y encima está castrada, viste, perdonen. Porque el perro gordo, viste, la gente se queja, pero es verdad, cuando el gordo, que le dan Sí, de comer un sí, montón sí, de no, cosas, no, no. le lastima la columna, le hace un montón de No, cosas no, no. que a mí, ver un perro gordo, le digo, señora, no le dé esta. Ay, es que me gusta y le dan el... No. Cuando están comiendo, le dan la... ¿Y siempre fuiste perrera? No, vos sabés que no. Mi primer perro me lo regaló Alejandro, mi marido. ¿Puedo hace creer, 16. Alejandro, Hace productor 18 también. años y se asustó mucho cuando me lo regaló porque yo, claro, era como, ¿viste cuando tenés un hijo y ¿Hace no sabes qué 18 hacer? años que están juntos? Sí. Un montón. ¿Cómo pasa el tiempo? Yo pensaba, a ver si te acordás. Sí. Cuando yo trabajaba con Raúl Portal, Sí. que yo recién empezaba a trabajar, lástima no tenemos video de eso, pero recién empezaba a trabajar, vos estabas en De Carne Somos. Claro. Éxito total. Sí. Y a mí me acuerdo que con Raúl nos invitaron, no sé si fue Raúl, pero nos invitaron a esa cena maravillosa que hicieron y yo no lo podía creer, porque yo recién empezaba, estaba con Adriana, estaba Franchella, Estaba Codevila, Después Suar, Después pero- estaba de Codevila. Estaban todos. Terminamos siendo todos amigos, así que mirá Claro. cómo pasa la vida. Cómo... No, la vida, No, increíble. por Escúchame, Dios. yo hace 42 años que trabajo. Es terrible. Es tremendo. es tremendo. Pero está bueno, Obvio. vivir Pero la aparte vida. todo como es, ¿no? Porque esta carrera, como un día dijo Mirta Legrand, que la escuché, dijo, es larga. Es larga. Es larga. Es un subir, electrocardiograma, bajar. además. Va para arriba, va para Estás con arriba. trabajo, estás sin trabajo, vuelves a tratar. Sí, Bueno, sí, es lo fantástico. bueno, pero bueno, esto. Sí, yo la verdad que no me puedo quejar porque he tenido a lo largo de estos años Siempre continuidad. Siempre continuidad, haciendo teatro o haciendo televisión o haciendo cine como conductora, como decías vos, con el principio cuando me presentaste. hiciste de todo, de todo, Hice de de todo. todo. Por eso ahora soy como madre de estos Y niños. madre de estos niños que estás con... Y cuando te vas de temporada, cuando te vas de No, si gira... me voy de temporada, obviamente vienen conmigo. Y de gira Y de no, gira se quedan- ahora se quedan con Alejandro y si no tengo una persona en casa que se viene a vivir a casa. Viste que... es Ay, no, tremendo. Nelly, que si ve el programa que la adoro porque los ama. Nelly los cuida como hijos, por supuesto, Pero porque si no... obvio, ellos duermen, no sé, hay gente que no estará de acuerdo. pero Colecho, no me ya importa. tuvimos ese programa que Bien. colecho con perros sin perros. Bueno, nosotros hacemos colecho con los perros, Ay, tenemos la cama. bueno. Imagínate lo que es dormir con estas dos bestias. Tenés 2 metros de cama. Claro, tenemos una acá. ¿Qué pasó, mi amor? ¿La mordió? ¿Mordió? ¿Sí? No, le hizo no sé qué. Bueno, dormimos los 4 en la cama. No me Y sí, digas. obviamente hay que cambiar la sábana. Para, porque aparte los dos hacen un ruido tremendo. ¿Cómo no dormís? Roncan, pues ya me acostumbré. Un día los grabé a los 3. Porque... ¿Cómo a los 3? Lo mandaste bueno. al frente, Alejandro. Pero era, sí, nada, estaba respirando profundo. Entonces No. agarré la cosa y lo grabé a cada uno. Ronca fuertísimo, pero yo ya me No sé, acostumbré. yo escucho un ruido de algo y ya me despierto. Y no, pero vos sabés que yo también, pero con los perros ya me acostumbré. Aparte los quiero, están en el medio, ocupan más lugar que yo. Pero no me Yo me cabe levanto la con dolor en una cama de 2 metros por 2 metros, me levanto con dolor de cintura porque para no molestarlos me acomodo yo. Porque además son perros que necesitan mucho contacto. Entonces se me tiran encima los dos, uno de un lado y otro del otro. Y esto que decías que es la primera vez que tenías con Alejandro perros, ¿te Sí. cambió en algo? ¿Vos sentís sentís esto de Sí. los que somos perrunos que decimos, ¿cómo Sí. puede existir alguien que no tenga perros? Sí, A partir- absolutamente me cambió la conciencia hacia los animales, a los perros, Ah, los eso gatos, a buenísimo. todos los animales en general.
Mi sueño en la vida, ¿sabes qué? Es tener un refugio. Y lo No voy a me digas. hacer. Sí, lo voy a hacer. Así que para Acá los que tenés para que te rescatan a perritos y instruyas, todo lo demás, la te verdad, instruyas a lo están loco, cumpliendo te mi digo. sueño. Bueno, vos sabés Porque- que hay momentos que uno dice, este es el momento. A mí cuando pasó con Amores, que empecé Sí. con la boutique, y después dije, no, yo quiero tener un espacio donde realmente uno pueda hacer algo por los animales. No, es porque genial lo que estás es, haciendo. Es terrible, yo los amo, me emocionan y a veces vienen acá y me cuentan historias, a mí me emocionan tremendamente. Yo me pongo a llorar. De Yo toda estaba la vida. viendo el perrito callejero, tremendo. Yo trabajo en refugio desde los 20 años. Entonces Claro. es como que he tenido perro de refugio y todo. Y es un amor tan incondicional, ¿no? Es que lo que te dan ellos no te lo da nadie, porque no ponen solamente la piden cola. amor y comida, nada más. Es lo único que quieren. Y te dan. Todo. Solo te dan. Todo, incondicionalmente. Ellos están, yo te digo, cuando vengo de la gira, lo más lindo es cuando me Bueno, primero Alejandro. No, bueno, eso estamos hablando de los perros. Sí, estaba hablando de los perros, porque hay gente que dice, no, porque hay gente que es así, ¿viste? Vos decís, nosotros siempre tenemos el lema que hay un chico que tiene que tener un perro y una mamá que se lo deje tener. Y una señora me dijo, ¿pero cómo? Primero tiene que tener una mamá. Bueno, Ay, bueno, sí, estamos hablando de los perros. Estamos hablando de los perros. No, pero el recibimiento que me hacen ellos es una fiesta ¿Qué increíble. recibimiento le hacen a la mamá a ustedes dos, eh? Mira, son una Sí. cosita. Ahora, son le una estábamos cosita. enseñando a ladrar bajito. Ah. O sea, yo digo, ladra, hace ¡buf! Y así. ¿Tienen algún talento? Porque No, nosotros- ningún talento. Talento. Talento, no. No. En realidad no. Tienen eso sí, conocen su pelota. No puedo tener juguetes. Ah, ¿no? Porque se pelean mucho por los juguetes. Ah, sí. Yo le compro uno para cada uno, pero... Ya él quiere el de él. Y sí, bueno, entonces vamos a ver se pelean. cuánto sabes de tus perros, Adriana. A ver, dale. ¿De dónde es originaria la raza Bulldog? ¿Polonia, Inglaterra o Nueva Zelanda? Uy, me mataste. No sé. Encima ¿Inglaterra? No te puedo ayudar. ¿Inglaterra? No. Muy bien, Inglaterra. Yo los amo. Bueno, los amo, pero no sé. Bulldog inglés, claro. Se llama Bulldog inglés. ¿Dónde va a ser? Viene bien. Y encima Pero- la productora que está buena en esta, Lorenita, porque a veces pone cada cosa. Ah, que- ¿sí? No sé. Pero de la raza soy un desastre. Yo los amo a ellos. qué sé Y yo. muy bien, pero bueno, es así. Dale, juguemos. ¿Quiénes eran los amos de estos perros siglos atrás? Siglos atrás. ¿Los reyes, los pastores o los carniceros? Si seguís el programa deberías saberlo, Adriana. Ay, no. Porque esta ya la hiciste, no. Loli. No sé. ¿Vos lo sabés? A ver, decilo. El carnicero. ¡Carnicero! Ahí está. Bien. No. Carniceros. Eran perros del pueblo por eso. No, vení acá, Bueno. Benito. ¿Qué Benito. problemas de salud suelen tener? Respiratorios. Sordera, sobrepeso o caída de pelo. Ah, de esos tres. Bueno. Sí. ¿Cómo eso que sobrepeso? Sordera, sobrepeso o... Sobrepeso. Sí, obviamente, sobrepeso. Casi está al Pero borde aparte del problemas 10. respiratorios también porque tienen el Es tracto verdad. respiratorio muy corto. Respiratorio tendrías que agregar, queridita, también, ¿eh? ¿Viste, mala? Es más mala. Ahora vamos a ver, Es yo mala, después te es digo re si le mala. pego o no. A vos te quiso, porque te hizo ¿Sí? cosas así. ¿Cómo es su carácter? ¿Violento e hiperactivo, sociable y glotón o inteligente y testarudo? Depende cuál. Por ejemplo, el Estamos bulldog con el inglés. bulldog te digo, francés. ¿el bulldog francés? No, es testarudo, es ladrón, es hiperactivo, Es todo junto, pero inteligente y testarudo. inteligente y testarudo. Inteligente, Sí, pues son sí. muy inteligentes los bulldog francés. Inteligente, ganó todo, y se le dijo todas. Y la última pregunta, ¿qué crees que él opina de vos? O ellos dos opinan de vos. Me aman. Ellos- Sí, me aman. Profundamente son muy compañeros. Es más, yo le digo Drupi a él. ¿Ah, sí? Porque yo me doy vuelta y está del lado mío. Ay, sí, te Me doy vuelta y está acá. Y voy al camino para allá y siempre está A mí, conmigo. Roque, no me haces eso, de ir a seguirme por todos lados, ¿Cómo que no? No, no me seguís a todos lados en casa. Siempre. Decime, ¿te levantan la pata vos en tu casa? A veces, no. ¿No te levanta? A mí, no. pero Roque me levanta la pata, por eso no lo dejo vía libre. Ah, ¿vos sí albedrío. levantar la pata en sentido de hacer en casa? Sí. Sí, como sí. Y de ahí te digo, a veces sí. Ay, Obviamente Dios lo reto, mío. pero yo no tengo una autoridad que si me viera la Buah. gente que sabe me mataría. Buah. Bueno, acá tenés todos los regalitos de juguetería Yamanca. No le hago todo así porque si no se va a ir con... O le hago todo así, bueno. De Bueno. juguetería Yamanca. Ay, muy bien, de muchas gracias. Amores Perros, que por lo que Ay. vi va a ir un XL a él, porque es un XXL, así que anda a cambiarlo qué divino. a la... y el otro, como es muy grande, a la boutique. Sí. Como es muy grande, es una frazadita. Ay, divino. Así que te va a encantar. Muy Y bueno. Pérsico, que te da 3 kilos de helado y 25% de descuento en una tarjeta Forever. ¿Qué pasa con Pérsico? Contanos, Roquecito. Sí, que la mejor compañía para comer un helado es tu mascota. En Pérsico tenemos la más amplia variedad de deliciosos sabores de helados, paticería y café. 0810 333
postres Pérsico, porque el helado tenía que volver a ser rico, Karen. Es Y es cierto, tan rico que es más que un helado. Sí, además ahí en Quintana podés ir y es pet friendly, que podés ir con ellos y tomás agüita sí, y te yo- comes el helado, el cafecito y estás con Me ellos. encanta ahí. ir con Claro. ellos. Así que tenés la Allá tarjeta, vamos. la tenés que mostrar antes de todo, la tarjeta de 25% de buenísimo. descuento. Adriana, Gracias, un placer, Karen. hace tanto que no te veía, solo nos tuiteamos a De veces. verdad, te Estás felicito por divina. lo que haces, me encanta el programa. Estás divina. Gracias, que te vos vaya bárbara también. en todo. Diosa. Bueno, nos vamos entonces. ¡Bravo! Aplauso a la señora Adriana Salgueiro. Y encuesta, ¿tatuarías a tu perro? Tatuaría un perro porque es elección del dueño. El perro lamentablemente no elige, pero bueno, lo tatuaría sin problema alguno porque me desligo. No tatuaría a mi perro porque me daría lástima por empezar y aparte que como pobrecito no puede elegir si quiere o no quiere tatuarse. Sí, a mi perro lo tatuaría, porque para mí si yo me puedo tatuar a mí, creo que es mi perro, es propiedad mía y tengo el derecho de tatuarlo en caso que me guste. No tatuaría a mi perro porque es como un maltrato. Es un maltrato que el perro no se lo merece tampoco. Sí, yo tatuaría a mi perro porque la verdad que es un mundo libre, o sea. No tatuaría a mi perro porque no tengo derecho a ocupar su vida y a ocupar su piel. Sí, lo tatuaría, estaría bueno porque, no sé, llevaría algo mío, le pondría algo de mi parte así, que con respecto a mí. No tatuaría nunca a mi perro porque primero a las personas le duele un animal muchísimo más. Segundo, como a las personas, o sea, capaz que a la persona del pueblo le gusta el perro, ¿qué tiene idea? Si le gusta, no sé, el logo de una banda o que le tatúes tu nombre. No lo tatuaría porque para mí es un acto de crueldad del perro. Lo tatuaría a mi perro porque quedaría piola, quedaría canchero, así que... Y no tatuaría a mi perro porque no me parece lo correcto. Bueno, muchas opiniones, ¿no es cierto? Estamos acá entonces con Javier Boraquia. Bien, Ay, divino. qué bien. Psicólogo social, Horacio Leiva, que es veterinario, que ya estuvo con nosotros con el tema de los caballos. Ignacio González, que es tatuador de Tattoo de or Die. ¿Está bien? Bueno, ahora vamos a ver, tenemos la tribuna que también va a opinar. A mí me parece terrible, pero vamos a opinar sobre el video concreto de cuando están tatuando al animal. Y volvemos. Блин, попробуйте, где что там это задернется, это еще Нормально? Нормально. Ты это... Нет, нормально, смотри-ка, да, все? Вообще отлично. Не дергается? Нет, нормально. Ненормально, то он просто выводится очень быстро, действие кончается. Отлично вообще, да? Это пятерка у тебя? Ay, me da como impresión. Bueno, yo confieso que soy de las que, viste, todavía me quedé en la época que en cero tatuaje. O sea, te miro a vos y te veo que lo estoy mirando tipo, a ver qué tenés, qué no tenés. Así que imagínense, para mí, para un perro. Pero me interesa saber mucho qué opinan ustedes. A ver. Mirá, empecemos primero por la ley. ¿Sí? Hay una ley que es la 14.346, que es la ley de maltrato animal o actos de crueldad, Sí. donde esto perfectamente estaría prohibido en la Argentina. Ajá. Primero porque a un perro o a un animal doméstico lo tenés que anestesiar. Ujú. Entonces, el hecho de usar la anestesia para un recurso que no es médico, que el veterinario Sería lo puede aclarar bien, maltrato animal. sería maltrato. Además de eso, es un acto de crueldad en sí porque estás invadiendo lo que es un ser vivo y le estás provocando un dolo. O sea, es una intervención quirúrgica en la cual no Bueno, reviste... digamos que, por un lado, por el lado social es como que estaría prohibido. Sí. Estaría prohibido. Pero estamos hablando más allá de lo que está prohibido y no Ok. prohibido, sino de lo que pensamos nosotros. O sea, ¿vos qué pensás? A ver, el tatuador. O sea, yo como profesional del tatuaje Sí. les puedo garantizar que no le causa ningún dolo. Lo tienen que dormir. No, es que ese es el tema. El umbral de dolor de lo que es superficial en la piel del hombre no tiene nada que ver con lo que es el umbral de dolor en un perro. O sea, vos tatuarías un perro sin ningún problema. Yo lo haría sin ningún cargo de conciencia por el dolo, Sí. pero no lo haría porque no se le ve. Salvo el gato que estábamos viendo, que es un gato que por raza no tiene pelo. Sí. Pero cualquiera de estos perritos, si uno lo tatúa, le crece el pelo y no se le ve. ¿Vos Entonces, alguna vez tatuaste a algún perro? No. yo no, todavía no era tatuador, cuando unos amigos míos sí tatuaron a un bulldog inglés en la panza. Y sinceramente el perro parecía, no le digo estar gozando, pero era como si le estuvieran haciendo caricias en la panza. Mirá, serio?
En el tape hay un montón de declaraciones que son muy interesantes. Hay un muchacho que dice, yo lo voy a tatuar porque es mío, es de mi propiedad. Sí. Y ahí es donde cruzás la barrera. No, yo de eso no estoy de acuerdo. Claro, que en realidad es un ser vivo. O sea, tenés que respetar lo que es el ser vivo. No es tuyo, vos sos un guía. Y eso es fundamental. Es un ser vivo con otro ser vivo que tienen que practicar una Pero convivencia. está muy bien en lo que estás haciendo de que hiciste hincapié justamente en el que pertenece a. Claro. Claro. El hecho de pertenecer a, hago lo que yo quiero con vos. Que es Con el perro, que como puedo hacer eso, como puedo hacer otra cosa. Vamos a ver ahora el tape del momento de un perro también están tatuando y volvemos y seguimos el debate. Leximel, este es el tatuaje que Alexander Avgeraski, un tatuador de Brooklyn más conocido por el apodo Metromista, le hizo a su perro en una de sus patas. El tatuador decidió, con el consentimiento de su veterinario, realizar el dibujo aprovechando que Zion, un perro mezcla de pitbull, se encontraba bajo la anestesia tras realizarle una operación quirúrgica para extirparle un tumor en el bazo, según el New York Post. Los amantes de los animales indignados han protestado por lo que consideran un maltrato animal. Bueno, acá estamos. A ver... Sí. Le quiero corregir una cosita a él, Sí. principalmente. Él dijo que la piel de los animales no está inervada como la nuestra, que no sienten como nosotros. Todo lo contrario, la piel del perro está más inervada que la del humano. Absolutamente. Ellos pueden mover la piel a voluntad, nosotros no. No, pero yo no otra hablé de cosa, eso. una cosa es que un perro se quede porque no le duele y otra cosa es que quede por sumisión, quieto, para que vos lo puedas tatuar. El que tiene un tatuaje sabe que un tatuaje duele. Los animales sienten y la piel del perro está tan inervada como la nuestra. Sí, además los umbrales de dolor está hasta discutido por la medicina veterinaria. Claro. Y hay razas que tienen un umbral de dolor mucho más alto, hay razas que son hipersensibles, mucho más bajos, ni hablar de edades de cachorro. Pero la pregunta ¿es justo para un perro? A ver, la tribuna si quiere hablar. Dale, a ver. La verdad, mi opinión es... Sí, tu opinión. El hecho de ya que intervenga la anestesia en un animal, eso me parece que es Y tremendo. supongamos que es sin anestesia. ¿Vos te parece bien que le hagan eso a un animal? No, porque, a ver, yo estoy tatuada y a mí me dolió. No es que es ay, es lindo, no, duele, es doloroso. Y para ellos es igual. Para ellos también es doloroso esto. Y es innecesario pasar por O esto. sea, por el dolor no harías. Si fuera fashion y pongámosle que no duele, que no doliera. Fashion, no me parece ni fashion ni nada, es innecesario. A ver, César, ¿qué No, opinas? yo lo que quiero decir es que si es una cosa de moda, a mí me parece, la verdad, un hereje de parte del dueño querer hacerle eso al perro, porque el perro no tenés el consentimiento primero y principal. Yo me hice un tatuaje, uno solo en mi vida, se me infectó, tuve miles de problemas, llega a pasar eso con un Ponete animal, bien la la verdad, me parece un desastre. Ahora, si es por moda, yo creo que si le querés hacer un dibujo a tu perro, se le puede hacer con henna, que no es doloroso. Hay gente que le tiñe el cabello, el pelito a sus mascotas. En este caso, no sé, puede llegar a quedar lindo, pero la verdad me parece que es un desastre sacrificar el animal y ponerlo en una situación de dolor, de incomodidad, dormirlo. La verdad, yo estoy totalmente en desacuerdo. A ver, alguien de la tribuna que quiera hablar. Sí, Karen, nosotros somos de una ONG que lo que hacemos mensualmente es castrar animales. Desde ya que estamos en contra de tatuar a los animales por moda, lo único que les queríamos comentar es que, por ejemplo, una cosa que se hace es, cuando están adormecidos y anestesiados, se les tatúa las orejas porque son perros de la calle, no tienen dueño. Entonces, de esa manera se le pone como una letra C para que se identifique que el animal ya está esterilizado. ¿Lo anestesian para eso? No, se los anestesia para castrarlos. Y una vez castrados, cuando se identifica que están esterilizados para que no se los vuelva a abrir a los perros y no se los anestesie 2 veces o se los opere 2 veces, que no tiene sentido. Bueno. Es la única manera que se podría justificar un tatuaje. Claro. Todo lo Sí. demás es absurdo. Sí, Claro. con colores y ponerse el nombre del perro. Eso tiene una finalidad. Eso tiene una finalidad y además en una situación donde... Ya está dormido. Está dormido. Pero vos entonces le harías un tatuaje. O sea, si se impone la moda en la Argentina, vos se lo harías. Es que también hay un tema. Yo siempre fui en contra de todas las modas. Si se pone de moda, seguramente no lo haría. Te aclaro que de moda aclaro. estás a la moda porque estás todo tatuado. Vos, por lo menos. Podría discutir. Yo veo más gente tatuada en mi vida que gente sin tatuar. ¿Cuánta gente está tatuada acá en la Argentina? Acá en la Argentina, en el programa. A ver, bueno, un 20%, pongámosle. ¿Alguien de ustedes? Bueno, todos tienen un tatú. Un 20%. Te aclaro que podemos. ya estás dentro de la moda igual. Te digo para... Bueno, más allá de la moda, lo que yo les decía hace un rato es que el tatuaje no se vería nunca en un perro. No, sí, les pelan acá o mismo ese gato que, no sé, estaba así, tenía todo el tatuaje acá. Yo me tengo que afeitar para que se me vea ¿Y el lo tatuaje en la afeitan, cabeza. no? Si yo paso 2 semanas sin afeitarme, el tatuaje de la cabeza Pero le no se ve. afeitan al perro lo mismo. O sea, el tema es, ¿qué finalidad? ¿Por qué? Porque miren cómo se ve. Además, si no se ve, ¿para qué se lo haces? Finalidad no tiene ninguna. Por eso yo no se lo haría. Yo he visto cómo se lo han hecho. Miren, Puedo sí, corroborar se ve que el perfecto. perro no sufrió en lo más mínimo. Mirá la panza de este. Mirá la
por la panza. calavera, ¿qué hago? Mirá los chanchos. No, mostrame esos chanchos también tatuados. Mirá los chanchos tatuados. ¿Quién tiene chancho en la casa? Bueno, mucha gente, ¿eh? Mirá, Claro, ¿quién te iba a es esa? decir Esa es Esmeralda. Ah, o Jazmín. Es César. Le quería hacer una pregunta al doctor. ¿Cuál es el análisis que se le hace a la persona que quiere tatuar a su mascota? O sea, desde ese lugar lo pregunto. ¿Cuál es la cabeza de la persona ¿qué es lo que dice, se a le ver, quiero pasa tatuar? al dueño de la mascota, Esto, la de la hora? pertenencia. Mirá, hay unos límites. Cuando vos formás un vínculo con otro ser vivo, es una cuestión de reconocimiento del otro, además, de un ida y vuelta, de un feedback. Acá lo que se veía en el tape es esta falta de. Es decir, yo lo hago porque a mí me gusta, yo lo hago porque es mi perro y hago lo que quiero. Es como una depositación al otro ser vivo o como una prolongación de uno mismo. ¿Y ahí hoy es en día donde se puede esto denunciar? ¿O? es que si está contra la ley se puede denunciar tranquilamente. Pero Mirá, no dice que está contra la ley. y la ley 14.346, esto lo Pero lo si dice dice, no claramente. lo dormimos... Pero peor, es maltrato. Es peor, hace maltrato sufrir. animal. Ok, bueno, ¿Esto se entonces, puede ¿saben? considerar maltrato animal? Sí, totalmente. Para la ley sí. Además, tienen claro que la mayoría de los tatuadores a los que lo consulté dicen, yo tengo en el negocio un cartel que dice prohibido entrar con mascotas. Ajá. Así que desde el vamos... A ver, vamos a ver el tape enterito de cómo tatúan a estos chanchitos. Eso ya es una salvajada, ya pasó el límite, mira, ya es todo un Se te está bicho. escuchando, ¿eh? Así que hablate normal. Es todo un bicho tatuado, o sea, ya no hay consideración de lo que es el ser vivo ahí. Es directamente un antojo de un dueño diciendo quiero hacer algo arriba de la piel del animal. Después lo lavan. Tremendo, me impresiona mucho. ¿Quién me decía que quería hablar? Considero yo que el ser humano lo único que tiene en mente cuando se ven estas cosas es hacer hincapié que es un ser superior y la falta de respeto y de consideración al otro ser. Totalmente. Y no es así. Creo que está lejísimo de ser superior el ser humano demostrando esto. Sí, nos demuestran, todos los días nos demuestran que los animales son mejores que nosotros. Bueno, muchísimas gracias, muchísimas gracias. De nada. Gracias por la Muchísimas gracias. Y bueno, y les cuento, ¿ustedes sabían que los gatos se bañan? Yo no lo sabía tampoco. Yo pensaba que se lamían y con El eso... mío se tira a la bañera. No, Holly, denle el micrófono a Holly. ¿Tenés micrófono? Vamos a ver lo que hiciste. Porque vamos a la condesa de los gatos, es por supuesto la que más sabe de gatos. Totalmente. Así, la gatófila del programa. Soy Así la que felinófila. las razas se bañan, queridita. Se bañan divinas y además tienen que estar pomposos porque mi gato Santino lo llevé a un concurso, tenía que estar divino, parecía la pantera rosa, ¿viste cuando el capítulo que sale de la ¿Vos lo lavadora? llevaste a Santino a la nota? Lo llevé a déjame Santino, verla, genial. déjame verla primero. Miremosla. Dale, vamos a ver la nota. Moulin des amours, tu tournes tes ailes au ciel. Santino tiene que ir a una exposición y quiero que lo dejes super nice, divino. Moulin des amours. Vamos a peinar para sacarle Qué lindo todo su peine pelo. que usás. Sí, este peine especial. es especial para gatos persas. Oh, mi amor. Vamos a cortar las pestañas con esta maquinita. Muy bien, Santino. El baño de los gatos consta en 4 shampoos para sacarle bien la grasitud de la piel y para darle volumen a su pelo. Trajimos, muy bien ¿no cuidado. tenés, acá no tenés caviar para darle? Sí, ahora le vamos a dar Vamos a dar un poco de caviar de beluga. después del baño, de premio. Mira, vamos a dar un poquito. Esta pinza es algodonera para limpiarle las Los orejas por si le entró agüita en las orejas. Ay, a mí me bañan así, me encanta. Y esta es la parte secador. Vamos a usar este secador que no hace casi ruido y se trabaja así. Con este cepillo francés. Todo contrapelo. Vos que sos súper glamurosa. Sí. El shampoo es de este cepillo es de Es París. de la France.
Lo compraste ahí en Saint-Honoré, en la Place Vendôme. Vamos a hacer una producción en la Place Vendôme. Prefiero bañar gatos. Me gusta mucho su temperamento, cómo se quedan en el secado. Lo puedes manejar mucho mejor. El perro a veces es más movedizo, es mordedor. El persa se peina todo para atrás para que dé más volumen. Así lo llevas a la expo y impresiona. Ya veo que está quedando divino. No es que agarramos un gato de la calle y lo podemos poner a bañar. Tenemos que ver la reacción. Hay gatos mestizos que no están acostumbrados, entonces hay que ver cómo reacciona. Si el gato tiende a tener una actitud agresiva, son unas hormonas que las fabrica un veterinario acá en la Argentina. Son naturales y lo hace para que se armonice el animal, para que esté tranquilo. Bueno, está teniendo el glamour como vos tenés. Sí. Queremos que esté divino siempre. Lo recomendable de empezar a bañar a los gatos es cuando son chiquitos. Los de raza porque por lo general no se acicalan habitualmente y a veces, bueno, el de raza tiene pelo largo y se ensucia la cola o las patitas o se ponen amarillitos en el caso de persas de color blanco o de colores claros. El mestizo por lo general se limpia solo, o sea, tiende a estar, si vos ves un mestizo está siempre limpio, brilloso. Más que nada, lo que puedes hacer en un mestizo es utilizar una manopla para sacarle su pelito muerto, pero no es necesario bañarlos. Como me viniste a visitar, le vamos a hacer un regalito a Santino Dillat. Sí. Para que lo lleves bien coqueto. Ay, mi amor. Un corrugativo. Sí, me encantó. Me encantan los accesorios. ¿Sabes qué? Mira, Karen, cómo quedó Santino. Está estupendo. Roque, mira cómo estoy. Uf, soy el infartante Santino. Bueno. Sacan de acá que la tengo que enfocar, que estoy con la condesa de los gatos. Totalmente. La condesa de los gatos, mira, acá estoy con un gatito. Ay, gatito. Los gatos van a tomar el poder, yo te lo digo. ¿Viste? O te van a tomar el arete. Me mata Celina González Balcarce. Me enganchás todo, ¿no? Qué divinos, tomá. Tenés 80 gatos vos. 80 gatos. Bueno, les agarra como ese miedito los bebés, ¿viste? Escúchame, bueno, me encantó como quedó Lo llevamos, quedó divino, el conde feliz, porque la verdad que sacamos un premio, bueno, un premio medio consuelo, no ganamos. No ganaron, pero concursamos bueno. porque fue nuestra primera vez. Bueno, pero me encantó. Los gatos se bañan, los de raza. Yo estoy acostumbrada, en Miami hay un montón de lavanderías de gatos. Sí, divinos. de perros, Así de que todo. estaría bueno que acá, bueno, se propagaran. Bueno, pero fantástico. ya vimos que hay. Bueno, chicas, vamos a lo nuestro. Bueno, nosotros somos independientes 4, Marcela, Paola, Laura. Miren lo que son todos esos perritos. De Ituzaingó. Están los teléfonos en la producción. Sí, van a salir. Más que nada nos dedicamos a cachorros, pero también tenemos adultos. Ahora tenemos 3 nada más. Y a castrar, esterilizar lo más que se pueda. ¿Y ustedes los entregan también castraditos? No, sí, castrados no, porque son muy bebés. Claro, pero con compromiso. Es adopción responsable con seguimiento y compromiso de castración. Bueno, el seguimiento, ¿son de cuánto seguimiento le hacen? Porque, por ejemplo, el director, señor director que adoptó, dice, no, me tengo todavía que están en tránsito. Y le digo, pero vos, que con tus hijos, hay como una especie No, también... seguimiento nos referimos a que cuando la persona adopta, bueno, llamamos de vez en cuando, que nos manden una foto. Yo a por Rianita, WhatsApp, mi por hija Face. manda fotos Claro, a eso la nada chica. más. Es Si eso. los vienen No a es que, castrar... señora, le van a ir a golpear la puerta tipo testigo de Jehová. Invasión no. Pobre, después con nos respeto mandan lo digo, fotos. pero vieron que algunos dicen, viste, vienen los testigos de Jehová, son como... Ojo, que hay proteccionistas que lo hacen, pero no es nuestro caso. Bueno, por eso, no sean pesadas. No, o sea, no, sí hay que seguir, porque si no la gente le da miedo adoptar. Bueno, siguiente. Bueno, nosotros venimos del refugio de Adopciones Quilmes. Adopciones Quilmes, yo estuve, ¿no estuve ahí? Estuviste, estuviste con nosotros. Diego también te dio un recuerdito. Diego me mordió, Dieguito me mordió, todavía me dejó una marquita. Sí, Diego, bueno, acá estamos, él es Pochito y él es Pucherito. Estamos con Cristina que lo está transitando.
Es muy difícil a veces conseguir tránsito para animales como él que sobrevivió a un moquillo. En este me momento, acuerdo del perfecto, que tiene como un tic. Tiene un tic, le quedó, que es todo lo que simboliza el abandono, ¿no? Como este bebé mordido, todos dañados y lastimados, así que... Y ustedes tampoco son pesadas, ¿no? No, pero hacemos seguimiento. Estamos todos en... Mándeme la foto, a ver cómo está el perrito. Exacto, creo que todos los proteccionistas hacemos lo mismo cuando nos importan los animales. Hay gente que es proteccionista que les cuesta después largar al perro, les cuesta. Chicas, digan la verdad. Hay gente que les cuesta. Pues sí, somos bastante selectivos a veces, pero nos importa mucho lo que Pero viste, la hacemos. gente quiere próximo, que estamos... Ella, vos no, vos la perdiste. No. Es una A mí schnauzer. me la robaron de mi casa. Es una schnauzer mini también, sal y pimienta, gris con blanco. Sabemos que está en la zona de Bernal o aledaños, porque encontré a la persona que me la sacó. Me dijo que la regaló porque no sabía. Bueno, o sea, que la regaló y la están usando para ser mamá. La están usando para ser mamá. Yo quiero pedir a los vecinos que conozcan a esta señora o a quien la tenga. Y vos sabés perfectamente Ella que tiene una marquita que no la vas a decir, pero que si ven una schnauzer de este tipo por la misma zona, que sepan que la regalaron y que está que por tiene favor familia. la denuncien a esta Que la señora, denuncien a la porque yo la señora. estoy buscando hoy a mi bebé y la quiero encontrar. Ok, ella es la misma. Es la misma. Vos de Ituzaingó también. Y ellos que yo, ya cuando empezamos el programa, ¿cómo se llama? ¿Cuál viste? A Mora. Mora, arriba, Mora. Mora va a ser adoptada en este momento. Que baje el productor general, porque Hernán perdió a su perro hace mucho. Y yo quiero que se lleve hasta Mora, porque él necesita un perro que ya sea adulta. Mora, Hernancito querido, pasá. Hernancito que ya tiene... Que tiene la cucha de Amores Perros, que ya le quedó y qué sé yo. Quedó vacía, está Hay que triste. tratar de levantarla, Mora. Mora, primero que Mora, Morita. ¡Está durmiendo! Mora, ¡Mora, arriba! Mora tiene... ¡Ey, Mora! Te vas a llevar a... Te vas a llevar a Morita, mirá lo que es. Ojo que te van a hacer seguimiento, ¿eh? Obviamente, Bueno, obviamente. Sí, ¿puedes hablar? ¿Me escuchan, Hernán? Bueno, le van a hacer seguimiento. A ver, allá atrás. Sí, tenés cuando hablamos cargarla, de a ver, seguimiento, cargarla. Karen, cuando hablamos de seguimiento quiere decir que no vamos a estar llamándolo todos los días, pero sí que... Te mande la foto, que fotos. está bien, si algún día querés pasar. Obviamente. No asustemos a la gente, porque me seguro. mandan a veces mensajes, pero ¿cómo es el tema del seguimiento? No, ¿Viste? no, La está gente se bien. asusta. La voluntad que tenemos es positiva para cerrar el círculo, cada círculo. Pero sí que no nos desprendemos de los animales, ¿no? Ok. Vamos las chicas que quedan que me matan del A control. ella la abandonaron con su hermanita en la plaza y están en adopción, tienen 3 meses y nada, cualquier cosa. Son todos bebés ellos, salvo ellos que tienen perros más grandes. celular. Bueno, también sale el teléfono. Muestren la carita, miren lo que es la carita. Está Miren lo redormida. que están dormidos. Se duermen con las luces los perros. Y el que tengo yo en la mano también está para adoptar. Con ustedes, ¿no? Sí. El que tienen 80 Bueno, gatos. sí, tenemos 90 en 90 este momento. gatos. Somos un refugio transitorio de gatos y bueno, también los damos con Este es un con ellos, seguimiento. Ah, ustedes con el Los Ituzaingó. desparasitamos, los castramos también a los adultos y bueno, y ahora hay un montón de bebés y adultos para adoptar. Bueno, un día los vamos a ir a visitar también Sí, con las cómo cámaras no. para que muestren todos los perritos que Bárbaro. tienen. Lorena, te las vamos a visitar a la casa que nos muestren todos los perros. Ya ¿sí? tengo un refugio transitorio también, Miren solo lo que- perritos. Miren. Tengo muchos cachorros, perros adultos, tengo 70 en total. Un montón, Y bueno, un montón. Vamos a ir a visitarte, así también mostramos más perritos. Y me voy con esta cochita de Lococh. Nos vamos a ver los videos mascoteros divertidos. ¡Sí, vamos! Ay, bueno, acá estamos rapidísimo, pues con lo que terminamos. Miren cómo quedó, miren lo que es. Yo no sé cómo haces estas cosas. Es muy fácil. Con la piernita
cortamos. La cintura pasa a ser el cuellito con el lacito para atar. Le dimos unas puntadas acá abajo y miren cómo quedan vestiditos. En este caso tenemos a dos. Mírala. A Homero Mírala. y a Lobita. A Homero y a Lobita, que le pasas así, así y se ataca. Facilísimo. Ahí tenemos los dos vestiditos. Y los tenés vestiditos adentro de tu casa. Con un shortcito de nuestra productora Fiamma hicimos la ropita para estos dos perritos en adopción de Ituzaingó. Va a quedar, el calzón de Fiamma sirve para todo. Gracias a Eva de Almacén de Sentimientos. Gracias, Eva. Muchísimas gracias por siempre estar decorando y ambientando todo. Bueno, nos vamos que ya estamos yendo. ¿Dónde está Hernán? Hernán, vení con tu perra recién adoptada. A Mora. Miren, Mora, ¿te la llevas? Vas a tener que enseñarle algún talento si también. ¡Ay, Mora! Vas a tener casita nueva. ¡Qué felicidad que me da! Bueno, acá está Roquecito. Vamos con los... Felicitaciones con tu perro nuevo. Tu perro nuevo. Quiero contarles a ver, vamos a... que estos faltan, así salen del horno los alfajorcitos, quedan las tapitas. ¿Cómo se rellenan los alfajorcitos? Miren, A ver. manteca de maní la mezclo con queso untable light y hago, mira, un alfajorcito acá de muestra rápido porque si no se quedan sin saber cómo terminó. Sí. Le pongo la otra tapita. Sí. Te querés morir de ver. lo bueno que está esto. A ver. ¿Ok? Haceme quedar bien, por favor. Ay, pero Ahí está, muy bien. ¡Qué rico! Este es para vos, Chef Canino. ¡Qué lindo! Este es para él por haber adoptado. Ya en cualquier momento sale la marca, Chef Canino, che. Así que bueno. Me encantó. Hay dos cosas. No, pará, no. Primero, No era todavía. no es todavía porque tengo que decir que ahora nos vamos a comer todos azul profundo. Obviamente. Qué rico, el mejor sushi del país, realmente, ¿sí o no? Vení, hacete amigo, Hernán, vos más que seas de producción. Ahí tenés a Mora que no la podemos subir. Se va a ir con su alfajor nuevo. ¿Ya te la llevas a tu casa ahora? Sí. Ay, qué lindo. Si lo dejan. ¿Ya mismo? No sean hinchas. Que firme. Que Yo se la a mí me lleve firmás, hoy. se la Este lleve hoy. domingo va a disfrutar Se la en su lleve casa hoy. nueva. Se la lleve hoy, chicos. Si quieren participar. Si quieren participar de los talentos, acuérdense, un mail amoresperrosamerica@gmail.com o en nuestra web amoresperrosamerica.com. Y ahora vamos allá a la 3. Vení a la 3. Vení a la 3, háganse amigos. Ustedes también, apriétense un poco. ¿Vos sabés ya el cuentito nuestro? Siempre están en control, ahora les toca estar de este lado y recuerden en este domingo que hay dos cosas que un niño debe tener. Un perro y una mamá que se lo deje tener. Hola, ¿cómo están? Bueno, me toca, como vos dijiste, estoy con Atos. Atos es el amor de mi vida. Y yo creo que piensa de mí, piensa que se sacó la lotería. Porque desde que él me eligió, no paramos de mimarlo. Tiene su sillón, su propia comida. Pero es un nene más de la casa, no un nene más. Es el bebote de la casa. Bueno, con Atos nominamos a nuestro amigo Federico Val. ¡Chau!